Lelo Panyasa Voice Box utenga ochokera ku Capital City ya Lundu komanso Mdeka olankhula bambo Emmanuel Lea Makatani amene amadzicha kuti mfumu ya Ndodo ali ndi utenga opita kulemekezeka mtsogolo wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika kwayamikira kuti ayi a president ntchito mukuyigwira bwino utsogoleri umene amalawi ankafuna ochita zinthu mwachangu omapanga ziganizo mwachangu osati mwachidodo ndi umenewo komanso iwowa akupempha ma activist anzawo kuti chonde tiyeni tisiye chibwana pamene panga activism imafuna kuthandiza dziko la Malawi tidziyamikira pofunika kuyamikira komanso tizidzudzula pofunika kudzudzula koma chonde tibwere pamodzi tisiye kupanga zinthu mwachisawa matendekha limodzi pa Panyasa Voice Box tamvere amenewa Lea Makatani kuti nkhani zimenezi azimaliza bwanji ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mawu amene ndakhala ndikugwiritsa ntchito ma audios anga kapena ma videos anga osiyanasiyana ndimanena kuti ndakhala ndikunena kuti golide ndi golide ngakhale mudzampake matope bwanji koma mukadzamuchapachapa amadzasanduka golide. Boma limene dziko la Malawi limalifuna limaliyembekezera silinanso loposa la Professor Peter Mutharika. Kuziona zinthu kuti apa pena ndi pena sizikuyenda bwino osadikira kuti dzuwa lilowe nkuzikonza koma nthawi yomwe imene zinthu sizikuyenda bwinolo kulikonza. M'audios anga ndakhala ndikunena kuti pena ndi pena pakuoneka kuti kubomako sizikuyenda kubwino kwenikweni. Ndapemphapo a Professor Mutharika ndi akuluakulu ena aboma kuti takonzani msangamsanga zinthu zikuti ziziyenda bwino. Dziko lino mukamayenda ngakhale zokolola zikhala zochuluka kwambiri mwina kwa 5 kapena 10 years yapitayi kwa chaka chino kusonyeza kuti utsogoleri umene ulipowu ndi umene ngakhale kumwamba udavomereza. Dziko lino mukamayenda madera osiyanasiyana ngakhale mbalame zikululutira utsogoleri wa Professor Peter Mutharika. Ukamayenda mbalame zinasiya kumveka chifukwa cha njala koma lero apumbwa ukumachita kuwamva asisisi andimba ndi anatombolombo ukumawamva zonsezo nkuyamikira utsogoleri wa Professor Peter Mutharika. Kwa activism kukuoneka kuti nkhondo ikadalipobe kukadalibe kukokana koma ukadzayang'ana mkatimo kwambiri sa activism imene timayenera kuti yoyimirira Malawi JI ndiyofunano kungodziona kudziguguda pa mtima kuti ine ndi mfumu ya Ndodo ndiye dziko lindidziwa kuti ndine. Activism yachibwana kwambiri imenenso ukayiyang'ana kwambiri ikusokoneza pena ndi pena kagwiridwe ka ntchito za dziko chifukwa chonena kuti activist kapena kuti activism Amalawi ndi imene amayikhulupirira panopa ndikhoza kutsimikiza kuti kuposa wairesi kuposa televisioni. Koma zimene mfumu ya Ndodo tsiku limene yayankhula aliyense amafuna amvetsere, zimene Mtanyiwa walankhula aliyense amafuna amvetsere, kaya ndi Boni Kalindo kaya ndi Lighton Mangochi kaya ndi Bishop Tembo kaya ndi ndani kaya ndi Valamanja Boy, dziko limafuna limve kuti kodi kunjaku kwa gwanji. Zikuonesa kuti activism yake ikungokhala ija ndi mainena ya banki muzija ya chibwana chenicheni iyo safuna kuthandiza dziko. Lero Amalawi mukhala ndi mayankho amene ngati mfumu ya Ndodo yabwera kuti tione kuti kodi mavuto amenewa tiyakonza bwanji, ndipo mundikhulupirire ndikanena ndimakhala ndanena mavuto awawa atha. Chidzukulu cha Mainzunga Emmanuel Lea Makatani mpalamatabwa msema mitondo wena amanena kuti mfumu ya Ndodoyo nde ineyo. Ntchito yanga yayikulu ndi kukonza dziko la Malawili kunthandiza Professor Peter Mutharika ndi boma lake. Kukonza mavuto amene akuchitika kaya ndi mipingo kaya ndi kumpira kuja kumene kumakhala anthu ochuluka kwambiri otsata zimene zikuchitika m'dziko muno ndipo kaya wina afune
kaya asafune ma checks and balances apena paliponse, ine ngati mfumu ya ndodo tidzalankhula. Cholinga chachikulu mchonena kuti dziko lino zinthu ziziyenda bwino. Ndikutengereni mbuya Malawi kuboma lapita la Chakwera. Kunali mavuto osiyanasiyana. Ena mwa iwowo nduna zikamapanga zinthu zachibwana, kaya ndiogwira ntchito akamapanga zinthu zachibwana, nkumangoyang'anira kulephera kuwagwedeza Achakwera akugona, Achakwera. Awatu zimene zafika apa zinthu sizikuyenda bwino. Koma Achakwera adasankha kungokhala chete, ndunazono nkumangoona ngati dziko lino basi la kunyumba kwawo. Kaya ndiogwira ntchito bomawo nkumangoona ngati zimene akuchitazo nzokhonza. Pamene ukakhala kholo umafuna udziona kuti kodi mwana wanga uyu akugwira ntchito bwanji, nanga uyu ndimukonze pati kuti agwire ntchito bwino. Kugwedeza kuja kumathandizira kunena kuti uyo amene samachita zinthu zabwino adzidzimuke. Mbuyomu ndidapempha a Profesa Peter Mutharika, ndipo ndinanena kuti audio iyi muyesetse mukafikise pa tebulo ya Amutharika. Inoyinso ndikupemphani amene muli kumtundako mukafikitse pa tebulo pa Profesa Mutharika komanso nduna zawo. Mzako akachita zabwino tiphunzira Malawi kumayamikira. Koyambirira ndimafuna ndiyamikire kwambiri Profesa Peter Mutharika, President wa Republic of Malawi, kapena kuti President wa dziko lino. Zimene wachita kunduna zake kuzigwedeza kuti pena ndi pena mumachita zibwana. Kumene kuja kuli nduna zina zimene kunena mosabisa zikugwira ntchito usiku ndi usana. Mwachisanzo Bambo Mwanamveka, Minister of Finance, Mai Mary Navicha, Minister of Gender, Amukito nduna ya zachitetezo komanso ndi aphwawa achisale. Amayi awa kwa agriculture awa, amayi Rosa Mbilizi kugwira ntchito usiku ndi usana. Bambo George Chapatura Chaponda olokuyankhula alipe kugwira ntchito mwakachetechete. Taona Bambo Msaka nawonso akukona ngati kumene kuja akuthamanga pang'ono ndi pang'ono zinthu zikuoneka kuti zigwirana kumene kuja. Kungotchulatu ena mochepa chabe nkagwiririka ntchito. Koma mukayang'ana patsogolo kwambiri tawayikani Bambo Mwanamveka. Pa nambala 2 tawayikani Mai Mary Navicha. Kugwira ntchito mujamonena kuti osagona usiku ndi usana. Izitu ndi zimene ndimanena kuti ine ngati mfumu ya ndodo ndi amene ndidzagwade nkunyambita mapazi yawo munthu wina aliyense amene akugwira ntchito ya dziko mokomera Amalawi. Taona ni zokolola amene zikuyendera m'mindamu ndi Greenland paliponse ukayenda mukadusa Blantyre mundeka mwana mzungamu zovuta sizilephera. Koma pang'ono ndi pang'ono chaka chinochi kaya wina afune asafune chimanga chikololedwa. Chifukwa chani? Ndi utsogoleri umene anthu amaufuna. Ngakhale zitakhala kuti zina zikuvuta, koma chifukwa chonena kuti zimene anthu amazifuna zija zinatheka, ndi aliyense akugwira ntchito moyenerera. Uthenga uwu kandiperekereni kwa Profesa Peter Mutharika kuti mfumu ya ndodo ndi Amalawi ochuluka kwambiri akukuyamikirani zimene mukuchita ndi zimene mwachita. Ana ako pakhomo kamaona kuti wina akakhala ngati akugwedera ukayitana nkwakalipira kuti iwe zachibwana zimene uchitazi, ana anzeru amati adadi tamva kapena amami tamva tigwira ntchito imene iniyo mukufuna. Zimene mwachita Mutharika kuchita sheki kumaundunako ndiye kuti ngakhale wogwira ntchito mboma aona kuti di utsogoleri umene umafunika uja kapena zimene akufuna Profesa Peter Mutharika sizachibwana. Ndimafuna nnene ndikumbutse mawu amene mudanena polumbira kunena kuti sindilolera nduna ina iliyonse kugwiritsa ntchito nzeru zake zachibwanabwana ndichotsa kapena ndisintha udindowu. Taonadi izi zina ndi zina zimene mukakamba zija zikuchitika. Uwu nde utsogoleri umene tikufuna. Amalawi ndimati iyi utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika tiyeni tigwire nawo ntchito chifukwa chonena kuti ndi utsogoleri umene timaufuna. Ndimafuna ndipemphe kwambiri amene muli otsutsa mboma, amene mukuona kuti a Profesa Mutharika akugwira ntchito bwino, tiyeni
tisachedwe ndi kunong'ona, tisachedwe ndi kugwira ntchito kapena kumenyesa mpini pamene kumenyesa khasu pamwala, tingochedwa nazo. Koma tiutenge utsogoleri uwu tiuthandize. Ndiwapemphe mayi Joyce Banda, bambo Dalitso Kabambe, kungotchula ena chabe mwa iwowo kunena kuti tiyeni tigwire ntchito ndi utsogoleri wawo. Ndikukamba anthu amenewa kapena kuti mapresident amenewa chifukwa chonena kuti nawonso amayima ndi Amalawi. Ndiye mukapita ukanthandizenso Profesa Peter Mutharika ndi nduna zake, ndiye kuti nyimbo imene tidzayimbe ndi osana mwana wa Davide, ndiye kuti Malawi uja tonse tikumubwezeretsa. Kaperekeni uthengawo kwa Profesa Mutharika pa tebulo lawo kuti mfumu ya ndodo ndi Amalawi onse akuti zikomo kwambiri zimene mwaonetsa, osati zaja amene amadikira zonena kuti dziko lidzisokonekera, nduna chizikire ndi koma zikupanga zinthu zolakwika osakasintha. Ulamuliro wa chibwana kwambiri, koma ulamuliro umene ukufuna Malawi ndiye uwu. Nkhani yanga yachiwiri mtsiku la lero ndionena kuti kwa activism kukuoneka kuti chibwana cha Mchombolende chija chidakapitirira. Ma-activist kudzuka nditu ma-activist anzeru zawo akuluakulu basi ino malo moti auza Malawi kuti dziko lili kuyenda bwino kapena poti tikonze ndi apa ndi apa, kungobwera no basi nkumangokangana. Iwe ndiwo panda nzeru, ndiwo chitsiru, iwe umadya ndalama, iwe umapanga zakuti, iwe ndawe yakuti unapanga zakuti, iwe sunali kubomako, iwe zinthu zoti sizitithandiza. Ndakhala ndikukamba kunena kuti pamene nafika dziko lino, pamene Profesa Peter Mutharika ena akumanena kuti mkulukuta moyo, ndiponso ndakumbukira chinthu china chake iza kuti kaya mkulukuta moyo, ena amandifunsa kuti kodi mkulukuta moyo tanthauzo lake sitikumayimva bwinobwino nchiyani. Ndeni manena kuti dzina labwino limene dziko likuyenera kudziwa mmene tayendera ku ulamuliro wa Chakwera ndi mmene tikuyendera mu nthawi yochepa ulamuliro wa Peter Mutharika. Peter Mutharikawa dzina lile limene la mkulukuta moyo ena sakumalimva bwinobwino. Awawo ano angosanduka mpulumutsi basi nkhani yatha. Angokhala mpulumutsi Profesa Peter Mutharika basi nkhani yatha za simple. Pamene mkulukuta moyo anaena akumandifunsa kuti kodi chichiwa chimenechi chimatanthauza kuti chani, sakumachimvetsa. Peter Mutharika tsopano angosanduka mpulumutsi wa dziko la Malawi. Tikatero basi nkhani yatha. Kwa activism kukuoneka kuti chibwanabwanabe chidakalipo. Ndinakamba masiku ambuyo na kuti iyayi tiyeni tigwirane manja tigwire ntchito, zinaoneka ngati pakatipa zazizira. Koma lero ukumati ukadzuka ungomva kuti iyayi iwe unkasapota chipani chakuti, iyayi iwe unali ndi aujeni, iyayi iwe unali mwakuti. Ndimanena kuti activism munthu umanena ndi mmene nthawi imeneyo zinthu zikuyendera. Koma activism imene tikuifuna pakali panopa ndi ndale kazi nkapanga mwantundu wanji zonse zije zinatha. Lero tikuyenda one lane ndi Profesa mpulumutsi Peter Mutharika. Tsopano chimene chikufunika nchonena kuti tione kuti kodi bomali zinthu zikuyenda bwanji. Profesa Mutharika apanga zinthu zoyenerazo, tiyeni tiwayamikire ndi boma lawo. Nduna zapanga zabwino, tiyeni tiyamikire. Pamene tikuona titi zidzule, tiyeni tizidzule. Koma zikuoneka kuti activism kwa activism basi ino kungodzuka malo moti tipange zinthu za nzeru, akuti kufuna kutchuka basi kumangotukwanizana, zinthu zimene sizitithandiza. Lero ndimafuna ndipemphe akuluakulu amabungwe awa makamaka awiri, sindipita patali yayi, akuluakulu amabungwe awiri, Malawi Freedom Fighters, Profesa Adamus Makoloni Kinka, komanso mkulu wa Limpopo FM Mtanyiwa. Alipo ambirimbiri amene nkada wayankhula kapena ndikanapempha kuti tabweresani sanity ku activism ya Malawi. Anthu awiri awawa, Profesa Kinka komanso Mtanyiwa ndi Limpopo FM, bwerani mwachangu tikhazikise sanity ku activism. Chifukwa activism imene timayifuna si kuchitikayi. Pamene Profesa mpulumutsi Mutharika akuigwira ntchito yabwino kwambiri ngakhale kumwambako akungowombera m'manja anjero, ndimaonanso ngati kuti kwa activism ifeyo ma activist tigwirenso ntchito yomuthandiza Profesa Peter Mutharika. Ngati pakulakwika tiwauze kubomako, tikuonanso Mutharika pakulakwika tiwauze mwa checks and balances ayende bwino mdziko muno. Chitsanzo ndimene achitazi kuchita kugwedeza ndunazi
zimene aliyense ngakhale kumene aliko akudziwa kuti ndikagwira ntchito mwachibwana ndiye kuti andithamangisa. Zimenezitu ndi zimene mfumu ya ndodo zija imanena kunena kuti tiyeni tigwire ntchito yabwino. Tsopano activism ndi kumene kuli roho yayikulu yonena kuti tikonzerenso dziko lino. So a Professor Kinka, Adamus Makoloni ndi Malawi Freedom Fighters komanso Limpopo FM ndi Mtanyiwa, bwerani mwachangu, bwerani mwachangu. Bishop Tembo ndi mmodzinso amene tipempherereni kwa activism kuti chaulere chodzaza chibwereko, chifukwa kuoneka kuti no kwabwera utsi kuima backfire akumachita kulemba monyadira backfire kwa wakuti zinthu zoti sizitithandiza. Koma ndimafuna kunena kuti tonse tiyende limodzi. Ndikukhulupirira kuti Professor Adamus Kinka Makoloni audio iyi ikufika ni msangamsanga amene muli ndi namba ya Professor Kinka Makoloni, mkulu wa Malawi Freedom Fighters, ikufike ni msangamsanga audio iyi mukhazikitse sanity. Amene muli ndi namba ya Limpopo FM makamaka Mtanyiwa wamkulu wa kumeneko, itanisani msanga mkumano kuti mavuto awawa ako activism achepe. Amalawi, ineyo ndi mfumu ya ndodo, nthawi zonse ndimafuna mtendere. Takhala tikukamba za kuboma uku, tilibe nthawi yonena kuti tikapita kumene kuja kumakatukwana kumakatani ayi, koma kungonena zinthuzo mmene zilili. Kaya ndi kumpira, kaya ndi kumpingo, kaya ndi kuchipani, tilibe nthawi yopita kumene kuja kumakatukwana. Kaya ndi wake kwa activism tilibe nthawi yomakatukwana kumene kuja, koma kungozinena zinthuzo mmene zilili. Cholinga chathu nchonena kuti Malawiyo apite patsogolo. Koma ngati tikukokana mchibwana cha mchombolende sizithandiza zimenezo, tiyeni tipite patsogolo. Pomaliza ndidapempha kunena kuti ku Malawi Congress Party si chipani choti Malawi muzikhalako, ndi chipani cha nkhanza, chipani cha chibwana. Tulukanikoni kumeneko muzipita ku zipani zina, kaya mupita ku DPP, kaya mupita ku UTM, kaya mupita ku PP, kaya mupita ku Afford, pitani kumeneko. Koma Malawi Congress Party si chipani. Ndipo tulukanikoni ndiyamikire kwambiri ena ndi ena mwayamba kutuluka pamenepo ndipendi manena kuti mawu a mfumu ya ndodo samapita pachabe. Ndaona mmodzi amene anali kumene ku chipani cha Malawi Congress Party amene anali kukangalika kuchita zinthu zosakhala bwino ku Malawi Congress Party kumayamikira chipani chopa cha chibwana chimene zochitika zake zosakomera Malawi. Ndamva zonena kuti ayamba kutuluka mpaka ma press conference, ma press briefing ayamba kutuluka kumene kujako, amba kupita kuzipani zina. Ena aponena manena kuti andifuna ndikapange business, koma tikufuna chipani chimene chicho chithe ndipo chitheretu. Ndimafuna ma MP amene azapezeke zaka zimene zikubwerazo, kaya 2030 amene azakhale ndi moyo azapezeka ma MP awiri, akazachulukako kwambiri atatu kapena 5 asazapitire pamenepo, chifukwa chipani ichichi chatizunza kwambiri. Ndipo chokani kumene koko, chokani kumene koko, si chipani chabwino chimenechi, chipani cha nkhanza. Mpulumutsi Professor Mutharika akugwira ntchito yake. Amalawi tonse tiyeni timuthandize. Mayi Mary Navich, nduna ya chilungamo, kugwira ntchito ngati njero, pitirizani pamene mwayambirapo. Bambo Chitshola Mwanamveka, gwirani ntchito yokonza dziko lino pangani ya zachuma. A George Chaponda abwere anthu mdziko muno kuti azamalonda ndi zina zotero, kaya ndi odzaona dziko lathuli, ma tourists abwere mdziko muno. Ku agriculture tiyeni zinthu zayambakale kuoneka bwinobwino zoti tikolole mdziko muno, tiyeni azoni kuti zinthu ziyende bwino, tipitirize. Auze nalangizi kuti asamabere anthu iyayi, agwire ntchito imene boma lawalembera kunena kuti awapatse zinthu zoyenereza, kaya kugula fetereza agule moyenerera, osatinso iwo azitengapo gawo lona kuti izizi ndi zathu. Boma limene lijalo linapita, koma boma ili la Professor Peter Mutharika mpulumutsi likufuna kuthandiza Malawi. Too much is poison. Ndikukhulupirira ndalankhula mokwanira, koma uthenga huu ukafike pa tebulo pa Mutharika kuti mfumu ya ndodo modzi mwa ma activists a dziko akukuyamikirani. Inu nduna, gwirani ntchito moyenerera, dziko likukunyadirani kwambiri kuti mukugwira ntchito, pitirizani pamene nanu mwalekera. Ogwira ntchito mboma, aphunzitsi, apolisi, kuchipatala, madokotala ndi ena otero, tiyeni tigwire ntchito. Kuchokera ku capital city yandika komanso Londo, chidzukulu cha Mainzunga, Mpalamatabwa, Msema Mitondo, Emmanuel Lea Makatani, ndidzayima njii, wina sadzandisuntha napa chilungamo chokha, ndidzanena zinthuzo mmene zilili. Ndapita.